C'est bon, il est out. Oh. Jackson, va spawner au Jackson. Pourquoi? Je l'ai pris. Oui, mais il faut déjà passer l'angle du cimetière. Mais t'as le droit d'y aller puisque c'est notre spawn. Je l'ai pris, je l'ai fait péter le Jackson. T'as le droit d'aller y spawner. Ah bah oui, c'est vrai. Eh ouais, bah ouais. Pour être kamikaze. Allez, dégage. On ne convienne plus là, hein. Encore un autre. À gauche au sapin. Les deux l'ont farminé. Toi, pour te... Un truc pour la pour vaseline. repartir. Ah ouais, carrément. Si j'ai la main levée, c'est que je shoot, hein. Et il reprend son matériel comme ça, comme tu vois. Moi, il m'avait piqué le mien tout à l'heure. Out. Hé hé. Hé hé. Hey.
Out. Ah. Ah, je sais. Ah. Ah, pourquoi dans le ventre? Aïe. Hé hé. Tu sais qu'il y a du boum boum. Comme il reste peu de respawn, ceux qui se font toucher dans le périmètre du respawn le plus proche doivent aller au second. Pour pouvoir fluidifier le jeu. Est-ce que c'est reçu pour tous? Si t'es à... Bah là par exemple tu respawns pas là, c'est trop près. Je crois que tu l'as perdu. Qui c'est qu'il y a de l'explosif? N'oubliez pas, ça ne sert à rien de faire tomber le respawn sans explosif. Ok. Moi je vais au respawn qui est mort. Hé hé.